rydw i'n mynd I ddysgu chi sut I wneud bisgedi blasus iawn. Bisgedi menyn, cnau, mwnci a siocled. Menyn, cnau, mwnci ydy peanut butter. A dyma'r cynhwysion, sef menyn, siocled, bisgedi digestif wedi malu'n fan, siwgr brown ysgafn, menyn cnau mwnci, ac un llwy de o vanilla. I ddechrau, rhowch bapur pobi a'r tin pobi. Mae'r papur yn helpu I godi'r cymysgedd o'r tin. Nesa, toddwch y menyn yn y popty ping. Ping! Rhowch y siwgr a'r bisgedi digestif I mewn i'r fowlen a'i gymysgu'n dda. Ychwanegwch un llwy de o vanilla. Ac yna y cnau mwnci. A nawr gwaith caled o gymysgu'r gyfan yn dda. Nawr, rhowch y gymysgedd I gyd yn y tin. Ar ôl toddi'r siocled, teinwch ar ben y cyfan. Teinwch ydy spread. Rhowch y tin yn yr oergell am awr. Mae gen I oergell enfawr draw fyna. Dim ond y mwnci sydd ddim yn hoffi cacen menyn cnau mwnci.